Angkatan Bersenjata Rusia merilis rekaman menunjukkan bagaimana penembak anti pesawat dari distrik militer timur membantu membebaskan Ukledar. Senjata tersebut menyerang posisi pertahanan militer Ukraina secara membabi buta. Rekamannya beredar di Telegram pada Jumat 11 Oktober 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, senjata anti pesawat Rusia menutupi posisi infanteri, pos komando, dan artileri Ukraina. Setiap kompleks pertahanan udara memiliki tugasnya masing-masing. Kami menunjukkan bagaimana penembak anti pesawat dari distrik militer timur membantu membebaskan Ukledar. Jelas narasi unggahan. Pasukan Ukraina tersebut kemungkinan ditarik ke sebelah utara kota Ukledar, yaitu desa Bogoyavlenka. Sementara Forbes meyakini bahwa kekalahan Ukraina di Ukledar ini disebabkan oleh operasi Kursk. Padahal sebelumnya Brigade ke-72 berhasil mempertahankan wilayah tersebut sejak perang skala penuh dimulai. Пакет «Града» в нашем направлении. Около 12 целей. 12 ракет, да, где-то? Да, Ну, это да. половинка, да, где-то? Да, это длинная. Пехота там внизу, наверное, вам была благодарна. Да, Очень. да, да, к нам сами приезжали, благодарили, приезжали. То есть есть обратная связь, ребята, пехотинцы. Да, да, взаимодействие. Если нам нужна помощь, если им нужно, соответственно. Где находится? Позиция зенитчиков Наша задача давать все. Эльдара, какую цель запомнилась? Сбили, когда Дрон, есть такой, называется «Шар». Его задача наводить ракеты. отработали по такой цели? Были такие моменты, когда приходилось вам... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.